kan von um cang hna lai. Bawipa biaknak thangṭhatnak chungah kan lut cang hna lai. Kan zapi tein daih khawh von i zuam hna usih law kan thinlung kan ruahnak dihlak he Bawipa thangṭhat khawh zuam hna usih. Hallelujah! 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 Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭha si ko seh. Atu na zitem thengte zongah mah thangṭhat kho dingin hika hmun ah kan rat tel khotu kan biakmi kan Pathian si caah lunglawmhnak, thanuamnak le kan thinlung dihlak in Bawipa sinah kan kut thlir buin, kan kut beng buin, laam buin Bawipa thangṭhat hna usih timi kha kan von sawm ta hna. I kan caan cu amah ning kha siai thlengmi kha um lo caah khan zeihmanh ka von thanh duh lai lo i project nih a kan hruai ning te tun khan zulh khawh le thawh khawh le ṭuan khawh kha kan i zuam hna lai timi kha Jesuh min kan sawm hna. Cathiang ka von rel lai. Mah dih ah khan ka hin hramthawk thlacam nih thla kan campiak lai i mah dih in khan ka hin kan nu le pawl nih praise and worship hruainak in kan caan kan von thawk te hna lai timi kha von chim ka duh. I Bible cathiang ka von rel ta lai. Bawipa cu thangṭhat u, maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat ko. Kan nunnak vialte amah cu ka thangṭhat lai. Nunnak ka ngeih chung paohpaoh ka Pathian cu hla in ka thangṭhat lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Hramthawk thlacamtu nih kan caan a kan appiaknak si lai. Kan dilat thlacam hna seh. Hallelujah. Kan dawtu kan biakmi Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, na fale na kan dawt i Bawipa, tuzan le chan zongah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek caah Bawipa na sinah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, nangmah thangṭhatnak a hram kan thawk cang lai. Bawipa, caan ngeitu vialte zong Bawipa nangmah nih na Thiang Thlarau he lam hruai hna law, Bawipa, hla thiang in siseh ka Pa, kan thlacam aunak in siseh ka Pa, na bia kan theih hnga ding mi zong a thar in ka Pa kan nunnak cio ah thazaang a thla in kan i lak khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Kan nunnak kan chan kan zeizong vialte ka Pa nangmah nih lam rak kan hruai ko tiah a kan khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka rak cam Pa Pathian. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu Bawipa a min thangṭhat in ko seh. Amen. Kan dihlak in Bawipa ṭihzahnak in kan dir hna lai Bawipa sunparnak pe hna usih. Atu lio vawlei cungah hin thawngpang kan ngeih tikah kan Kawlram zong in siseh lungretheihnak buainak lawng tein a khat. Bawipa he kan um ṭi lo i Bawipa he kal kan hlan ṭi lo in cun ṭihnak lawng te a si, lungretheihnak lawng te a si. Sihmanhsehlaw zei thil kan ton zongah Bawipa he kan um ṭi ahcun ṭih ding um lo. Atu caan zongah Bawipa he khuazei kan kal hmanh ah Bawipa he kal ṭi ahcun ṭih ding um lo timin Bawipa sunparnak pe hna usih. Thazaang kan la ṭi hna lai. Zei thil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha zul ko. Lam kha mui hmanhsehlaw hruaitu kha zul ko. Ral nih an in lem i ṭih awk. Jesuh kan hawi ṭha bik timi in Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Kan i kan sual sifah ingtu kan hawi Jesuh a si lo. Pathian sinah kan duh vialte hal ahcun a ṭha dah maw? Na ngamnak tampi um lo i Fahnak ngaihchiatnak kan huat. Kan duh vialte Pathian sinah. Duh vialte Pathian sin. Hal loin kan um caah. Loin kan um caah. Fahnak le tukforh kan huah maw? Nak le tukforh kan huah maw? Mah in kan um lo. Kan lung belte rawk in hna seh. Pathian sinah thlacam u. Sifah kha an chantu. Zaangngeilomi kan si cio maw? Kan thil kha a rit tuk ko. A sungmi kan khamhtu Jesuh. Fahnak le tukforh kan huah maw? Fahnak le tukforh kan huah. Hnahnawhnak in kan um dah? Nawhnak in kan um dah? Kan lung belte rawk in hna seh. Lung belte rawk in hna seh. Pathian sinah thlacam u. Pathian sinah thlacam u. Sifah huahnak kha an chantu. Hawi khua zei ah na hmu maw? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh Pathian sinah thlacam u. Sunparnak vialte Bawipa nih co ko seh. Siseh, Cathiang ka vun rel lai. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law, a upat tikah mah cucu a pialtak ti lai lo. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pialtak lai lo. Pathian sinah kunin thlacam hna u sih. Dawbik tu Pa Pathian, zan zan na kan thlim i kan i hngilh. Na kan ven cio caah kan phan bal lomi le kan phan thiam ti hnga lomi ni sunglawi zong dam le lom tein kan phan ṭhan i na zaangfah velngeihnak siseh na dawtnak a thar tein na kan coter ṭhan caah na min thangṭha ko seh. Bawipa, atu suimilam caan ah hin sii kan fale caah na sinah zaangfah kan in nawl. Fale, nangmah sin kan hmuhmi ro sung an si bantukin na bia tak ah hruai in nangmah sunparnak petu ding le na tette ṭha situ dingah sersiam ding rian na kan fial. Cu zong cu Bawipa ISBC i CM zong nih Bawipa ṭuan cuahmah a si i ni ni zongah Bawipa na bia bantukin ngakchia cu a zulh awk a simi lam kha cawnpiak hna u law upat tikah a pial tak lai lo tiah kan hmuh bantukin cu biatak lam cu atu ah hin cawnpiak thok a si ṭhan cang lai. A cawng dingmi kan fale vialte cungah na zaangfahnak a thar ten phan ṭhan seh law Thiang Thlarau na ṭhawnnak kha an cungah phan ko seh. Jesuh na hnangam daihnak kha an cungah phan ko seh. Pa Pathian na dawtnak kha an cungah phan ko seh. Ngakchia tete chia le thla thleidannak hmanh a ngei rih lomi Bawipa na biatak ram ah kan hruai chin khawh nak hnga dingah bawmtu Thiang Thlarau na kan bawmh thluahmah mi cungah hi lawm bia kan chim. Nin nih anmah le class cio i an ṭhutnak ah khan Jesuh nangmah nih ṭhutpi hna law Thiang Thlarau an lakah na mei al he khan umpi hna law cawlcangpi hna law na bia an theihmi vialte nih khan an nun a cawm lawng si loin an nun kha an Bawipa Jesuh Khrih chungah sertharmi silak in a sersiam hna i Bawipa a transform hna nak lai na bia kha a than thluah na chuah lai caan i min thangṭha ko seh. Chim cawnpiaktu ding teacher vialte nun ram ah a thar in i phuang ṭhan ko. Thiang Thlarau nangmah nih dirpi ṭhan ko hna. Na bia hi a nung i a ṭhawng i kap nih har vainam nakin har deuhmi a si caah nun operation tuahnak a si i nun sersiamnak a si caah hi na bia hmang in teacher hna nih an cawnpiak hna tikah hin Bawipa nang nih umpi hna law Thiang Thlarau bawm hna law an hmurka leidang in a chuak mi bia kha nang nih thluah na chuah i logos in rhema na canter lai caan min thang ṭha seh. Nihin CE teaching tuahnak vialte canmannak vialte hi Bawipa nangmah sunparnak a langhtertu a si lawng si loin chinchiah awk a tlakmi a bikin kan fale nun ram ah chinchiah awk a tlakmi class a si lai caah nim kan i thangṭhat fawn. A cawng dingmi kan fale an nunnak vialte siseh, cawnpiaktu teacher vialte nunnak siseh, an cawnpiak hnga dingmi na bia vialte nangmah kut thianghlim chuah kan in chanh i Thiang Thlarau nangmah nih na bawmh hna le na cawlcang pin hai kan i lawm fawn. Hi vialte nangmah sunparnak ca lawng si ko hna seh tiah thihnak in tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Salan hin ni caan zongah amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruai ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin cu kan zoh hna i a lenglei ah kan pumhpi mi hi nan um rua lo, kanmah chung lawng te kan si ko. Phundang ngai tein nan, nan lang cio hna. Nihin cu ISBC WM Sunday a si i caan hmangtu ISBC nubu vialte nan cung zongah kan i lawm. Praise and worship kan hruaitu kan nu le vialte nan cung zongah kan i lawm timi te kha hmasa bik ah van chim ka duh. Eh, tuni thawngthanh ding cu rimai deuh pek ding kha a si i zanzan ah OC meeting zong a voi hnihnak OC meeting tlamtling tein kan dih. I cu ahcun kan biachahnak update tuah awk a ṭhami tete ka hmun cheuhra cheukhat kan peknak cabawm te khi update tuah usih tiah saduhthah a si i cu ahcun kha cabawm ah khan A min lawng ṭial si loin khan church logo le address zong kha langhter ding in update tuah dingah saduhthah a si. Cu ahcun kan church pastor nih a ṭha bik in ṭuanvo a kan lakpiak te lai timi te kha update tuah ka van duhmi a si. Cun Passion Week zong kan naih thluahmah cang. E, nikhat ni hmaizarh atu ra dingmi thaizing si loin hmaizarh in khin nikhat zan in hika hmun ah pumhnak service a um lai. Zarhkhat chung pumhnak program a um lai caah khan kan caan pek khawh cio zong i zuam hna usih timi te zong kha hika hmun in remind pek kan duh ṭhan ko hna. Pumhnak program he pehtlai in kan church pastor le church chairman nih a ṭha bik in ṭuanvo kan lakpiak te lai i thawng zong fiang deuh tein a kan thanh te lai timi te zong kha van thanh chih ka duh. Nikhat zan in zarhte zan tiang a si lai. Cun Khrihfabu pi nithum le zan thum rawl ulh thlacamnak zong kha kha chungah khan pe a si lai i vacation zong kan lak cio cang rua lai tiah zumhnak ka ngei. Caan pek khawh i zuam cio hna usih. Hihi rawl ulh thlacamnak hi hnekmi cu si lo, kanmah pumpak tein timhlamhnak ngei cio ding in khan sawm kan si timi te zong kha van thanh chih ka duh. Cun tukum Good Friday zong hman ding in program suai a si. Khakha rawl ulh thlacam ni he khan ai tong sihmanhsehlaw kha Good Friday kha pehzulh in tuah a si lai. Nazi pakhat in thok a si lai i program vialte zong kha hnu ah update tuah khawh kan van i zuam lai i caan ngeitu vialte zong kha hmaizarh Sunday in cun langhter khawh zong kan rak i zuam te lai. Good Friday zong hika hmun kan century ah han kan hmang lai timi te zong kha van thanh chih ka duh. Cun rawl ei rawl ulh mi hna ca sanpiuh chuannak zong kha chuan ding zong in program timhtuah a si. Zarhte ni ah khin sanpiuh chuan a si te lai i cu sanpiuh a kan chuanpiak te tu ding ah cun hika hmun i Pu Thawng Nawl le Pu Anthony Than Kham hna nih sanpiuh a kan chuanpiak te lai timi te zong kha hika hmun in van chim van theihter kan duh hna. Cun Bawipa thawh thawh ṭhan Easter Sunday zong tukum cu a zei si hmanh ah ei le din in i dong ko seh, i lawm ko seh tiah chah a si i tukum Easter Sunday thawhṭhan ni cu thil rawl in caan kan hmang hna lai, ei le din in program kan ngei te hna lai timi te zong kha van thanh chih kan duh hna. Kan treasurer le kan vice chairman nih a ṭha bik in ṭuan a kan chuahpiak te lai timi te zong kha van thanh chih ka duh. Cun Pakking kong he pehtlai in a dam lomi paknak pakking zawn te ah khan motor kan pak lonak ding te kha hika hmun in rimai tuah ṭhan kan duh ko hna. Hika hmun i pak na duh si ah khan cun a dam lomi nih an i ngeihmi handicap Cazeih te khan na ngaih a hau i cu na ngaih ah khan cun na pak khawh ko. Khate kan ngaih lo ah khan cun ka te khin kan pak piak hram hlah u timi te kha van sawm van nawl chih kan duh ko hna. Cun bulletin zongah khan kan rak langhter. E, a voikhatnak ISBC Crusade pi zong kan phan dengmang, kan naih thluahmah cang. Caah thlacamnak nganpi he timhtuahnak ngei hna usih law speaker caah kan sawmmi zong dam le lawm te a um i crusade pi zong tlamtling tein caan kan hman khawh nakhnga ding caah thla ciamco hna usih. Vacation te zong cu tin tein lak khawh i zuam cio hna usih timi te zong ka hmun in van sawm van nawl chih kan duh ko hna. Cun hmaizarh khi kan pastor a um lai lo timi te zong kha langhter a si i khakha detail tein theih a duhmi nan um sual ah thaizing in khan Home Crusade a thok lai i Reverend Chan Ling inn ah khan Home Crusade a tuah lai. Thaizing in nithum ni tiang khi Home Crusade program in caan a hmang lai. I kha a dih in khan Thursday to Sunday nilini in zarhpini tiang khi IBBC Indiana Bethel Baptist Church ah khan rawl ulh thlacamnak program ah hruaitu ding in caan a va hmang lai i Sunday khi anmah sinah thawngṭha a chim beh te lai timi te zong kha ka hmun in theihter kan duh hna i hmaizarh pastor kan sin a um lai lo timi te zong kha van chim ta ka duh. Cun nihin donghnak bik ah Pathian kan thangṭhatnak i pangpar a kan hlutu kan church pastor chungkhar le kan ṭamhpiaktu Lianlian nu cungah kan lawm. Bawipa nih thlua chuah chin ko hna seh timi te zong kha van chim ka duh i cun a hlei in ka hmun ah kan biakinn pi thenhhlimhnak caah volunteer tein caan a kan pekpiaktu hna chungkhar pi dimsiang tein chungkhar chung zongah Khrihfabu aiawh in lawmh bia zong kha van chim ṭhan ka duh i an cungah kan i lawm. Bawipa nih thlua chuah chin ko hna seh. Cun ho kan si paoh ah kanmah le kan hnawm cio te kan ṭhutnak te ah khan kan tantak na hnga lo te kha kanmah kan inn a si, kanmah nih kan thenhhlim lo ahcun timi thinlung te he thenhhlimhnak kha pumpak nih kan ngeih cio nakhnga ding ca te zong kha hika hmun in remind bantukin van tuah ṭhan ka duhmi a si. A donghnak bik ah OC kha pumh a dih in khan OC member kha chikkhat tonnak kan ngei lai timi te kha van chim ka duh. Cu vial cu caan ka van hman khawhmi siseh law ka philh sualmi, ka hrelh sualmi um ahcun a hnu zongah theihter ṭhan khawh kan rak zuam ṭhan te lai. Lawmhnak tampi ka ngei. Zapi hlasa ding in kan zate kan dir hna lai. Kan. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. I ka a voiriatnak ISBC Nubu Sunday ah biatawi chimnak caanṭha ka hmuh caah hi bantukin chim khawhnak a ka petu damnak a ka petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Hi hi bantukin caan a ka hoihtu rianṭuanṭi ka hawile nan cung zongah kaa lawm tuk hringhran timi kha hmasabik ah vun chim ka duh. Cun ka chim dingmi hi khoika in dah a hram ka domh lai i khoika in dah ka donghter lai timi zong hi ka thiam lo. Hi bantuk biatui chim hi ka voi hnihnak a si i nikum Father Day ah khan voikhat te ka rak chim bal i atu hi ka voi hnihnak a si. Nubu rianṭuannak kong te hi tam deuh in chim ka rak i zuam lai. Keimah theih khawh tawk te khi si lai i mah ka chimmi chungah hin a hman bik ti zong khi a si lai lo. I keimah nih ka phanh khawh tawk, ka theih khawh tawk te khi sharing ka vun in tuah hna lai. I ISBC Khrihfabu pi hi 2017 November in khan rak thawk a si i mah a rak i thawk le cangka in khan nubu ministry zong hi rak dirh a si ve. I mah chungah hin nubu chairman a kan ṭuanpiaktu hi minung panga an rak si cang. I a pakhatnak ah Pi Hniang Tin Pham, a pahnihnak ah Siamah Thla Pen, a pathumnak ah Pi Eli Ṭuan Neng, a panganak ah A palinak ah Pi Nu Hlei, a panganak ah Siamah Tum Hniang si. Siamah Tum Hniang hi ṭhamhnihnak a kan pehpiaktu a si i hi bantukin nubu caah an sining an fimnak dihlak in a rak kan ṭuanpiak ciami chairman nan dihlak cungah keimah pumpak in upa upatnak kan pek hna timi kha vun chim hmasa ka duh. Cun tukum hi 2026-2027 hruaitu thimthar kan si tikah aa fiang lomi tete zong kha nan um. Keimah hoi hna hi chairwoman ah a ka ruahmi nan um caah khan hika te ah slide show in ka rak tuah i makha hruaitu leader kan si hna. Next kha next kha vun tuah ṭhan ko u. Mah vialte hi 2026 in 2027 tiang hruaitu kan si hna lai timi kha vun chim ka duh. Cun next ka pha. I nubu kan rianṭuannak tete hi short to the point in ka rak tuah i khi fang fangṭhuam khi thlakhat voikhat Malaysian tawk te kha pek cio si i fangṭhuam hi kan thazaang a der ngai te. Nu le nan thazaang rak chuah chih ko u, rak chuah chin ko u, kan re cu a thei ko lai na tein kan pekmi hi nubu rianṭuannak ah kan pekmi um lo ahcun nubu kan rianṭuannak hi kau kau deuh in rian kan ṭuan kho hrim lo. Cucaah cun kan in bochan ko hna timi zong kha vun chim ka duh i makha vun rel u law. Fangṭhuam lawmbawm ni khat ni hlawh fan fan zong hi ni zan ah khan mino nih an rak kawl cang. Kanmah kha April zarhkhatnak zarhhnihnak ti zarhhnihnak ah khan nubu nih kan rak nolh cang lai. Mah zong ah khan thazaang na kan pek ṭhan ding ah kan in nawl ko hna. Cun Saturday night service khi atu tiang hi kan ot kho rih lo i zei kan ti lai, caan tete zarhteni caan zan kha a ron lo tete a um tikah khan tu tiang hi kan ot kho rih lo. A ran khawh chung in kan rak i zuam lai i thlakhat ah voi hnih pumh siseh timi khi kan biachahnak a si ko natein nikum hoi hna kha zarhte zan hi a lon lo hi a tam tuk i can kan thiah ciami zong kha kan hmang dih lo i tukum zong hi zeidah kan lawh te lai, Bawipa lamhruainak thong si ko seh timi kha kan thlacamnak a si. Weekly prayer khi na zei kan ti lai, zarh te ni fatin te khi nubu thlacam a um peng. A um lo ahcun thawngthanh khawh kan in zuam hna lai, um peng ko. Cun tukum ah hin bupi nih a ngeih cang ko natein mah bia kan rak chah lio ah hin bupi nih a ngeih kha kan rak thei lo i nubu zong nih kan rak tuah ve i ni thum zan thum rawl thlacamnak te kha nubu zong nih bupi a tuah hnu khan kum lai ah ma si te lai kum dongh lei ah ma makha caan cu kan khiah rih lo ani le thla kha zoh ṭhan khawh kan rak i zuam te lai thong kan in thanh ṭhan te hna lai. Cun nau thar hi kum fatin te nau a ngeimi paoh member nu le nih donnak kan tuah. Cun leadership training zong kha Bawipa lamhruainak thawngin sunglawi te le tlamtling tein kan dih khawh. A kan cawnpiaktu ah Reverend Dr. Reverend Reverend Dr. Philip Hreling hmangin February ni 28 2026 ah khan kan dih kho. A kaimi vialte khi cu nan theih dih ko lai. Kan pale cheukhat zong nih na kan telpi kan i hlok ngai te, kan i lawm. Cun tuzarh chung zongah nubu ṭhithruainak in sofa cawnnak kan ngei kho i a kai khomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Kan awt khi cucun ni khat ni in si, cucun ni khat ni khi sanu te hna a tla a kik taktak. Keimah hman khi kal ka zuam lo, mi zong an um lem lai lo. Mi hi sia Hniang Ceu Ling he zeitindah a hmai kan khah hnga ka ti cu ka vun rat cu kan church chairman te hna, kan pastor te hna hi an rak phan dih cang. Ka lawmh ning hi keimah pumpak in makhan kan church chairman zong siseh, kan pastor pa zong siseh, na kan dirhkamh na kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Cun sofa kan cawnmi zong kan pastor pa thlacamnak tein kan ot tikah kan tlamtling khun timi kha kan hmuh khawh tawk a si i a cungah kan i lawm. Bawipa nih hmang chin ko seh. Mah pinah kan church chairman zong zan fatin te hi rian a ṭuan can a si ko na tein security ṭuanvo a kan lakpiak i kan church leader cheukhat kan pale zong nih security ṭuanvo na kan lakpiak pinah nanmah pumpak in na kan cawnpi caah nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Zan khat te ka bau i mah zan khat te ah khan kan church chairman zong hi a bau ve rua ka ti. Mah lawng kha a baumi si, zan fatin te a kan telpi kho. Cun ni zan peihpui tiang ah khan a kan telpi caah a cungah kan i lawm khun timi kha vun chim ka duh i nubu kan rianṭuannak tete khi a zei huaha um lo tiah nan ti ko lai natein kanmah le ti khawh tawk tein kan thluak fak lak in kan i zuam ve i kum fatin te hi kan i zuammi kan si khawh tawk tein kan tuahmi tete khi si ve i pekchanhnak a um lo, phaisa kan ngeih lo ahcun kau deuh in kan ṭuan duh zongah khan kan thazaang nih khan a phan lo i khi a tuaifian nak tein ka rak ṭial i mission hi kum dang ahcun Kawlram lei zongah kan rak bawmh hna. Mana Ministry zuding camp Pu That Mang nih a tuahmi te hna zong kha kan rak bawmh hna. SBA nubu hi ti bantuk cun kan phanh khawh tawk hika kan nau kan fa a simi Pu Tum Thong Ling nih a tuahmi thlacamnak, Pi Sui Hlor Rem nih a tuahmi hi ti bantuk hi kan si khawh tawk tein kan rak bawmh hna. I tukum hi cu kan Khrihfabu zong in mission ah a kalmi a um cang caah hin kan Khrihfabu chung tu hi usa i pe ko seh kan ti. Kan Khrihfabu chungin a kalmi tu kha kan focus deuhmi kha a si. I Bible chungin zong kan Khrihfabu chungin a kaimi an um ahcun nubu nih kan si khawh tawk in dirhkamh ding kha kan i tim. Cun CEM kan fale hi kum fatin te kan bawmhmi hna si. I nu le nih kan si khawh tawk tein kan in dirhkamh ko hna timi zong kha vun chim ka duh. Cun mino zong kha nan thachia hlah u. Hika ah mino timi ISBC mino caah khan kan mission ah kan rak ṭial chih lo natein nan herh ahcun nu le nih kan si khawh tawk in nan hnulei in dirhkamh ding ah khan ready kan si. Nikum zong kha ruah lo pi in emergency bantuk in khan bus hlannak khan nan rak kan chimh i zariat masi kha kan rak in bawmh ko hna. Mah bantuk in khan zisari, sorry, si zisari i tukum zong hmaikum zong kan si khawh tawk tein mino zong kha dirhkamh kan i tim ko timi zong kha thanchih ka vun duh. I mah vialte hi keimah nih ka chimh khawh tawk kan ISBC kan tuanbia nubu tuanbia kha keimah nih ka theih khawh tawk a tuai fian khawh chung in vun chim ka duhmi cu si. Ka bia a sau lai caah a donghnak lei ah ka vun kal ko lai i Johan pakhat relnak panga ah a timi cu ceunak cu muinak chungah khan a ceu i muinak nih khan zeitik hmanh ah a milh kho lo a ti. Cucaah cun kan ceunak hi khoika ah dah kan hman lai? Muinak ceunak chungah va um peng zong kha Bawipa nih a kan duh lo. Baibal chungah muinak chungah ceunak cu hman a si bantukin kan Khrihfabu chung zongah muinak nih a kan khuh can hi tampi a um lai. Bia le ka in maw a phun zatling in hneksaknak kan ton can, muinak nih khuh hnik a kan tim can kha tampi a um ko lai. Kan rianṭuanṭi hoi hna zong lungdong lo tein kan ceunak kha Bawipa caah hman khawh i zuam u si law kan Khrihfabu le kan nu hoi hna sinah hman khawh i zuam hna u si. Kan si khawh tawk kan fim kan thiamnak chuah in Khrihfabu ah lungdong lo tein kan caan pek khawh i zuam hna u si. Cun nubu kan rianṭuannak ah hin nawl kan vun in duh ṭhanmi hna cu nubu hi kan si khawh tawk tein nu le kan si tikah kan tuah ṭuanmi hi Khrihfabu nih zei khi dah a tuah lo timi te khi kan zoh ve. Kan zoh ve i tukum leadership kan tuahmi te hna, sofal cawnnak kan tuahmi te hna zong hi bupi nih a ngeih lomi te kuatlat te kha vun phih piak te kha kan i thimmi cu a si i mah bantuk tete kan tuah mi cung zongah khan a lungtling lomi kan palhnak zong a um kho. Bawipa Jesuh min tu in rak kan ngaithiam u law, rak kan theithiam u law. Nubu kan rianṭuannak ah hin zeitluk in dah kan thazaang kan chuah khawh ve, kan pekchanh khawh ve, kan bawmh khawh ve hna timi kha nan chawva le nan thazaang le nan thapeknak, nan thlacam piaknak, nan thlacam bawmhnak hi kan herh tuk hringhran ko. Lungkhat tein, lungkhat thinkhat tein Bawipa ram caah kan dir ṭi hna lai, kan ṭuan ṭi hna lai, thazaang kan chuah ṭi hna lai, kan dir ṭi hna lai timi sombu tein ka bia ka donghter. Kan chim kan relmi a ṭha um ahcun Bawipa nih thlaw rak kan chuah piak ko seh. Ka lawm. Thlacam hna usih. Dawtu Bawipa, nihin ni caan zongah nangmah dawtnak, nangmah zaangfahnak thawngin nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha, caan sunglawi zong na kan pek ṭhan caah kan i lawm, na min thangṭhat ko. Dawtu Bawipa, na fale nih ka Pa ṭuan hawl kawl khawhnak, nunnak damnak na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat in seh, thawhlawm in seh, lawmbawm in seh, ka Pa na kut chungah kan i am. Nangmah nih a thar in suahnak kan pek piak ko tiah Khamhtu Jesuh Khrih na min bochan in thla ka cam biak Pathian. ṭhatnak na si. Dawt ding zong hi thil ṭha a si ka hngal. Dawtnak ngei ka tim a huatnak a tam chin. Bawipa tel loin dawt ding zei ṭha hnemnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng hi dawtnak na si. Ṭhat ka tim a ka sual chin chin e. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa tel loin ṭhat tim zei ṭha nemnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng ka ṭhatnak na si. Nifate in fel ka duh, thil ṭha a si ka hngal. Keimah te fel ka tim i ka sual chin e. Bawipa tel loin fel ding zei ṭha hnemnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng ka felnak na si. Ka nun thing cu vailam ta cungah Jesuh Khrih he tha in a um cang. Atu kei ka nunnak hi keimah ka si ti lo. Ka chung i a nungmi Bawi Khrih a si. Bawipa na hmaiah mi sual ka si. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa ka nunnak hmang in na sinah langhter tuah. Thil zeipaoh na sunparnak ca siseh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Liamcia kan pi le kan phun hna. man sung hi puan chia tawn hna. Atu chan Khrihfa kan nun zia hi ruah ah lungfak tuk ee. Hring lungton cu chim lo zong lo tu lunghan kan tling ti lo. Koi hen maw Khrih nun cu a si kun min lawng Khrihfa si hi ruat ṭhan hnik law. Pipu hna nih an ceihphai tawn. Al hlan kan nih chan ah khan cun rawl chiahnak pupak hmanh in le thingtang te ah kan chia tawn hna. Atu Khrihfa chan kan ti i ti le rawl leng chia cu chim lo. Kedan phannak hmanh inn leng ah chia ngam si ti lo e an ti. Atu chan Khrihfa kan nun zia hi ruah ah lungfak tuk ee. Khrih lungton cu chim lo zum lo tu lunghman kan tling ti lo. Koi hen maw Khrih nun cu a si kun min lawng Khrihfa si hi ruat ṭhan hnik law. Zumtu Khrihfa kan i ti tu. Hmur le lawng zum san a tlai lo. Laimi kan zumnak cu nun ah a lang awk a si cang lo maw? Tuahsernak tel lo zumnak cu Baibal nih zumnak thi a ti. Kan pupa zumnak a hmanmi thil ṭha bik kawl ṭhan hna u sih. Atu chan Khrihfa kan nun zia hi ruah ah lungfak tuk ee. Khrih lungton cu chim lo zum lo tu lunghman kan tling ti lo. Koi hen maw Khrih nun cu a si kun min lawng Khrihfa si hi ruat ṭhan hnik law. Atu chan Khrihfa kan nun zia hi ruah ah lungfak tuk ee. Khrih lungton cu chim lo zum lo tu lunghman kan tling ti lo. Koi hen maw Khrih nun cu a si kun min lawng Khrihfa si hi ruat ṭhan hnik law. Nihin ni caan ah caan ṭha kan petu a nungmi Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat ko seh. Thlacamnak kan neih hlan ah Pathian bia ka vun rel ta lai. Nubu nih tlangtar kan neihmi Filipi pathum a hme 15 Thlarau lei in nutling ti hi kan tlangtar a si ka vun rel ta lai. Kannih thlarau lei in nutling patling a si cangmi hna nih cun Hitihin kan lungput ning cu a si awk a si. Asinain ruahning phundang a ngeimi nan um ahcun Pathian nih cucu an fianter piak ko hna seh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlarau lei in nutling ti hi kan tlangtar a si caah ISBC Khrihfabu nu le vialte zong thlarau ram ah nutling taktak kan si nakhnga kan tlangtar hi pakhat cio pumpak cio kan nunnak ah thlarau ah nutling kan si taktak nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. I thla kan cam hnga dingmi cu ka ah bulletin ah ai ṭial cang dih ko i cucun mah lengah kanmah le kan banh khawh tok te kha kan cam hna lai cun a hlei in keimah duh thlacam vun peh ka duhmi cu ISBC nu le kan cah hin thlacam hi kan herh ko rua ti hi ka ruah. Biatak tein thlacam hna usih. Nihin hi nubu can hman a si ko caah nihin ni caan ah hin a hlei khun in nu le kan caah hin hika a rami vialte nih thlarau ram ah nutling kan si ve khawh nakhnga kan thinlung, kan ruahnak, kan sining, kan zeizong vialte hi thlarau ram ah nutling kan si khawh nakhnga tuchun caan a rami vialte nih a hlei in thlacam hi hi nu le caah ka cam hna usih ti kha vun chim ka duh i a dir khomi vialte kha zangfahnak ten kan dir tan hna lai i sunparnak voi thum kan te lai i a donghnak bik kha keimah nih ka rak tuah lai i manh hna usih. Hallelujah. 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 Hosanna. Bawipa na min thiang hi thangṭhat ko seh. He ka mun le hmai Satan ṭemṭawnnak le hrihhrai vialte Jesuh na kut ah kan chanh. He ka mun le hma Satan pan hmunhma a la kho lo. Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak i nangmah tu nih hmunhma la ko. Bawipa tu chun chan ah na kan telpi ca kan i lawm. Kan chan vialte nangmah nih na kan umpi ca kan i lawm. Bawipa hi ka Khrihfabu nu le vialte zong nangmah tu nih pakhat cio kan nunnak kan ruahnak kan sining ah Bawipa na thiang thlarau ṭhawnnak in lam kan hruai law kan fian khawh lomi zong rak kan fian law Bawipa kan tei khawh lomi ral vialte zong rak kan tei piak law Bawipa sunglawi nangmah an thangṭhat kho peng tu na fale kan si khawh nakhnga to chun caan ah na sin ah zangfah kan in hal. Ka Pa na min thiang thangṭhat ko seh. Kan Khrihfabu chungah dam lo vialte hna nih damnak hmu ko hna seh. Bawipa an taksa dam lomi vialte nih Bawipa damnak hmu ko hna seh. Luatnak hmu ko hna seh. Thinlung dam lomi vialte nih damnak hmu ko hna seh. Ka Pa nangmah lei ah ai mer i nangmah an thangṭhat tu na fale kan siknak lai. Ka Pa kan Khrihfabu chungah a ngan bik in a hme bik tiang ka Pa nangmah nih lam kan hruai law nangmah tel lo in cun ka Pa kan nun hi pokpalong a si caah ka Pa nangmah tu nih kan telpi law nangmah tu nih kan dirpi ko. Ka Pa na min thiang i thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte hi nangmah ta si ko seh. Kan Khrihfabu chungah Bawipa nangmah i cawlcang law ka Pa minung i cawlcang si loin Thlarau Thianghlim nangmah i cawlcang law kan Khrihfabu in Bawipa nangmah tu nih lam kan hruai ko. Na lung kan in fahter mi um ahcun Bawipa rak kan ngaithiam law Bawipa na lung kan in fahter ahcun Bawipa rak kan ngaithiam law Bawipa na lung kan in fahter ahcun Bawipa rak kan ngaithiam ko. Kan Khrihfabu chungah i cawlcang ko. Ka Pa kan Khrihfabu chungah Bawipa thongta an um ahcun Bawipa nangmah nih luatnak pe ko hna. Na dawtnak biatak chungah Bawipa kan Khrihfabu dihlak in kan i phum i na sunparnak kan langhter khawh nakhnga Bawipa nangmah tu nih lam kan hruai ko. Bawipa ka Pathian kan fale si zong Bawipa lam na hruai hna. Mino zong Bawipa nangmah tu nih lam na hruai hna. Khrihfabu na kan kal tak lo. Bawipa na kan dirpi ko ti kan theih caah kan i lawm tuk. Bawipa na min thiang thangṭhat ko seh. Nu le zong nih Bawipa nangmah sunparnak langhter in Bawipa ka Pathian na rian thiang ah kar hlangmi vialte zong nangmah tu nih ka Pa an thinlung ah fiannak pe hna law thlarau ram ah Bawipa nutling bochan awk aa tlakmi an si khawh nakhnga Bawipa Bawipa rianṭuantu vialte zong Bawipa nangmah tu nih lam hruai ko hna. Ka Pa tu chun chan ah Bawipa Khrihfabu na dawt i tu chun chan tiang Bawipa na kan kal tak lo ti kan theih caah Bawipa na min thiang thangṭhat ko seh. Thangṭhat zat zong in kan in thangṭhat kho lo, conglawmh zat zong in kan in conglawmh kho lo zongah Bawipa na kan ngaithiam i lam kan hruai caah Bawipa na min thiang i thangṭhat ko seh. Hmailei kar kan hlannak ah na sunparnak langhtertu Khrihfabu kan siter ko. Bawipa nangmah hi a pakhat dang ah kan in chiah i zeidang vialte nakin nangmah hi a pakhat dang ah kan in chiah peng khawh nakhnga Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko. ko. Kan zeizong hi nangmah na si ko caah Bawipa na min thiang i thangṭhat si ko seh. Bawipa Khrihfabu a taksa thinlung ah thlarau ram a dam lomi vialte Bawipa damnak kan pe hram ko. Kan damnak hi ka Pathian nangmah lawnglawng na si. Kan hnangamnak hi ka Pa nangmah lawnglawng na si ko e. Kan i dornak hi Bawipa nangmah lawng na si ko. Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pa tu chun chan ah Bawipa hi ka hmun ah nangmah an thangṭhat tu a ra kho lomi zong an sia hi ka hmun a rami vialte kan sia kan member chung dihlak in sunparnak langhter tu na fale kan si khawh nakhnga Bawipa nangmah tu nih lam kan hruai ko. Tu chun chan na fapa hmang in na bia kan theih hngami zong nangmah sunparnak caah si ko seh. Tu chun caan kan halmi vialte a ṭha na ting na thluachuahnak kan pek piak ko tiah thihnak tho ṭhan Jesuh min na sinah zaangfah hal thla kan cam Pa Pathian. Ṭhu hna lai. Thawng chimtu van dir hlan te khan thawngthanh herhmi te hrilhmi um i te cu van van chim ta ṭhan ka duh. Cun keimah lei zong in nawlnak te van chim ka duh ruang khan ka van dir ṭhanmi si. Tuchun caan ah Bawipa thangṭhat dingin kan biakmi kan Pathian thangṭhat dingin tlangthiang chung a rak chuakmi vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hmailei zong ah hinakin tam chinchin Bawipa thangṭhat khawh i zuam hna usih ti zong kha van chim ka duh. Nubu upa chungah rianṭuantu tiin kan rak si nain ka tlamtlin lonak tampi a um. Tuzarh chung zong kha khual kan tlawn ruangah khan nubu program in solfa cawnnak zong khan kai tel kho lo. A zei bantuk hmanh ah kai rak tel kho lo i a ruah zia nan ka rak thiam dih nan ka rak ngaihthiam dih caah kai lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law a ram kauhnak ca nu vialte kan nu le vialte in hmang chin ko hna seh ti zong kha von chim ka duh i tu van hrelhmi te chungah van chim ka duhmi cu pumh dih in hin nu vialte kha kan dihlak tein kai hmanthlaknak kan ngei ta hna lai timi kha sawm kan in duh hna. Nu vialte kan rianṭuannak Bawipa rianṭuannak Bawipa sunparnak a langh khawh nakhnga ding caah kan dihlak tein tang ta hna selaw hmanthla ta hna usih ti kha von sawm ka duh. I atu cu Thawngṭha bia chimtu a biaphuangtu kan sawmnak si lai i a hmangtu Thiang Thlarau chimtu hika hin Reverend Phunkam sawmnak kan zapi te kan kut bengh buin sawm hna si. Hallelujah. Chan ṭha, chan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian si min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran ka nun ah um pengmi cu zei ruang ah dah ka nun rih ti hi si. A nung ti lomi cu zeitluk a rum zong ah aa dawh zong ah san a tlai ti lo. A ruang thih ah khan cun ahohmanh i chiah peng khi kan duh lo cu mu san tlai ti lo. Vui loin zarh hnih zarh thum kan chiah lai inn ah ti hna selaw hohmanh kan duh lai lo zeitluk aa dawmi hmanh khi le kan nun rihmi hi sullam a nei. Le nihin ni chan zong ah nubu nih sianhiang ceu ling hmang in hika hmun ah nubu program kan ti lai Khrihfabu pi ca cu si ko nain solfa cawnnak program kan ngei i kan siapa dam lo ruangah nihin amah nih thawngtha chim ding si kan theih dih mi si online ah khan cun amah min kha um rih ko lai a hman thlak he asinatein dam lo caah khan keimah kha a dam lo ahcun amah siseh ti kha an ti mi si caah khan kei ka rak dirnak si e thawngtha chim ding i chan hmuh cu lawmh ding si emergency a si zongah amen si ko Bawipa nih sunparnak co ko seh e chan a ka petu kan nu bu hna nan cungah ka lawm tuk timi te kha vun chim ka duhmi a si tu hi pahnih le hleiriat si a toi khawh chungin chim cu kaa zuam lai pakhat pa thawngthanh kha a toi kho la lio toi kho la lo mi a ti mi kha ka theih bal de toi tein chim ti hi ho kan duh toi te thawngthanh sinan a toi kho ton cio lo le Nain toi khawh chung toi in chim ding kha ka van i zuam ve lai. E, atu nai a rak rel cangmi kha Filipi dal thum relnak hlei nga te kha hika hin okay vun lang ko. Mah te khi a si i kan zapi tein kan rel tuah hna lai. Filipi dal thum hlei nga kha rel hna usih. Kannih thlarau lei in nutling patling a si cangmi hna nih cun hi ti hin kan lungput ning cu a si awk a si. Asinain ruahning phundang a ngeimi nan um ahcun Pathian nih cucu an fianterpiak ko hna lai. Biathiang Bawipa nih thluachuahnak pek ciami nihin ni ah kan zapi caah thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Khikhi ka thleng lo. An tar ning tein kaa rinh. Le a ṭha tuk. Mah kan zoh u law annih nih tlang an tarmi cu thlarau lei in nutling si i mah khin patling khi aa tel si le an telh lo. A ruang cu nu can si caah khan nu tlangtar si caah mu. Thlarau lei ah patling zong kan si ve maw ti kha mu. Thlarau le nutling si an duh bantukin Thlarau lei ah patling pa pawl kha kan si a herh ve timi te kha vun chap ka duhmi si. I Mah Filipi hi Filipi cakuat hi aho nih dah a ṭial kan ti si ahcun mithiang Paul nih ṭialmi si. Mithiang Paul nih a ṭialmi si i zeitik kum ah dah a ṭial ti si ahcun AD 40 le hika AD 61 le 62 karlak hrawng ah a ṭialmi si ti si. Asinain a dang nih an chim cu 57 le 60 karlak ti si. A zei khom hmanh si selaw hrawnghrang chimmi bia hi a ṭih ciami um lo. 60 hrawnghrang kha si. Le asinain Filipi cakuat a ṭialmi hi zeitik kum ah ti si ahcun Khrihfabu hi a dir hnu kum hra hrawnghrang ah a ṭial ṭhan a ṭialmi si ti an ti mi hi cakuat hi. Paul nih mu Khrihfabu a rak dirmi hi AD an chimnak ah cu 49 51 hrawnghrang ah khin Efesa khua i Khrihfabu hi Paul nih a dirh cangmi si. Asinatein cu a dirh hnu in kum kua kum hra a rauh hnu ah hi cakuat hi a ṭialmi si. Le biahalnak ka tuah lai i vun phi duh hlah u, nan i palh lai kha ka theih cia. Nan lung chung te khan rak um ko u, a phi khomi zong kha. He keimah zong hi ṭha tein research ka tuahmi si, kan cawn ciami zong khi si ko. Le khoika dah a ṭial kan ti si, Rome ah a ṭialmi si. Le zei dirhmun in dah a ṭial ti si ahcun thong a tlak buin a ṭialmi si. Paul nih mu va tuak hmanh u. Atu Bible kan relmi cakuat te pawl hi thonginn chung in a ṭialmi deuh kha rak si cu. Zei ruang ah dah Paul cu thong cu a tlak kan ti si ahcun cu lio ahcun Roman Empire pi hi Nero nih a rak uk lio hrawnghrang si. Cu tikah an hrem tuk hna cu Khrihfa zong hi. Amah zong cu thawngṭha a chim i sir timi Pathian an biakmi nakin Jesuh hi a ngan deuh. Jesuh hi bawi a si ti kha a chim lengmang cu. Cu tikah zei ruang dah chim ti cu Paul cu Pathian ceunak nih Damascus hauka ah Pathian ceunak nih thiang thar in a kah i a tlumi pa, a nunnak ai thlengmi pa kha si cu mu. Mah kha a vun si tikah a nun ah khin thiang thlarau nih fiang tuk in tanh sinzi a tuah. Atu i ka zumh kan timi men khi si lo. A kaptu thiang thlarau aw a theihmi Jesuh Pathian aw kha a theihmi kha fiang tuk in a theih tikah khin a nunnak ah khin khi Kawl holh cu tan te timi maw doubt timi a nei lo. A fiang tuk. Mah tikah khin Jesuh caah a nunnak kha pek ai timmi pa a si. Jesuh caah a dirmi pa a si. Aw hi tluk in maw Jesuh nih hin a ka dawt. Ka caah hi tluk in maw a rak tuar ti kha aa fiang tuk. Atu Thiang Thlarau nih fiannak a pekmi si cu ma kha. Aa fiang tuk tikah khan Paul cu thong a tlak zong ah hin a chim chih. Thong inn chung zong ah hin a hmur hi ṭem khawh a si lo. A ruahnak a sining dihlak vialte khi Pathian kong ruah loin um kho lo. Cu tikah Khrihfabu a rak derhmi Filipi khua Khrihfabu kha ca a kuat hna. Zeiruangah cawnpiaknak ṭhalo nih an hrawh hna lai ti kha a phang tukmi si. Aa tinhmi cu thlarau lei ah nutling patling kan ti tikah khin zei bantuk khi dah a si tiah ruah ding tampi um lai. Kan i tah ning in mu. Asinain amah nih a nunnak ten Filipi hi dal khatnak in kan rel thluahmah i kan kal a si ahcun zeidah si ti si ahcun anih a nunnak i ummi Thiang Thlarau nih lam a hruainak kha ralṭha ten fek ten a dirpi i a chimmi cu dal thumnak he kawltlung lei ah ka tli ti a ti Paul hi kawltlung lei ah ka tli ti a ti i a mi cu a ka sa lei a si lai ti hna zong a chimmi khi an um mu khi athlete lente celhnak lei zuamnak a tahchun tikah hin Bible zong ah hi um ve ti bantuk kha a chimmi zong an kawltung lei ah ka tli ti kha si. Cun a chimmi pakhat cu aa tinhmi kha ka tlinh cang ti si lo ti, ka tlam a tling cang ti zong a si hlei lo a ti. Asinain aa tinhmi pakhat cu chuahlak bak in mu phanh khawh ding kha aa zuam pengmi si. Cu ruangah hnulei thil philh i hmailei thil banh kha kaa zuam peng ti kha Paul nih aa tinhmi a si. A liamcia kong kha a ruat ti lo. A chung i a ummi Pathian Thiang Thlarau nih a hruai ning khan kal i a thih tiang bak hi Pathian bia chim kha anih cu a rian nganpi a kawltung si. A thih tikah amah Jesuh he hmunkhat tein um kha aa tinhmi tlik zuamnak ka tli a ti i kawltung lei a tlikmi a sullam cu si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cucu nihin ni chan ah nangmah le keimah kan nun zong ah si ve. Cu ruangah hi bia a chuah khawhnak hi a nunnak in thlarau ah patling, thlarau ah nutling kan si ding hi Paul nih Filipi khua mi ca a kuatmi hna lawng si loin kanmah ca zongah a si ve ti kha kan theih ding si. Nu he pehtlaih in pakhat te chim ka duh nihin ah cucu cahlun chung i a ummi Hannah Hannah kan ti lai cu mu kanmah Laiholh cun cahlun chung i ummi Hannah kong hi a si. Hannah cu fa a ngei kho lomi si. Hannah kan ti tikah hin Ephraim tlangram i ummi Ramtmin timi Zofim timi khua i ummi pa Elkanah a nupi Hannah cun Peninnah minung pahnih an si. Ne Hannah hi fa ngei lo. Fa a ngeih khawh lo tikah Hannah hi a lungre thei tuk a ngaih a chia. Mi hmai a khamh lo. A ruang cu anmah chan ah fa a ngei kho lomi minung hi zeihmanh rel hna lo. Nu chinchap fa ngeih lo ahcun kan chim cang kha a hlan i Judah phung ahcun nu kha cazin ah an chia hna lo ti si cu mu. Nu pawl va ruat ko u. Ti zeitluk in dah nan van ṭhat tu hi Jesuh Khrih thawng in mu. A hlan ahcun Israel mi zong kha Egypt ram in Kana ram lei an chuah lio ah khan nu le ngakchia telh lo in ti bak si. Cazin chung hrim an chia duh lo. Minung ting ruk leng timi ah khan nan i tel lo cu cazin chungah nu pawl hi. Asinain atu chan kan zoh tikah zeitluk in dah nu hi Pathian nih an hman hna. Cathar chung kan zoh tikah zeitluk in dah nu Pathian nih hman hna. Jesuh hringtu zong cu nu Mary si cu mu, nu si cu mu. Khatiang khan thluachuah a comi nu ah nan si hi sullam a ngei taktakmi si. Hannah hi fa a nei kho lo. Barren a cingmi si. Cu tikah a ngaih a chia, a lung a kuai. Khua a ruat. Mi hmai ah a zai lo. A phun zai lo. Atu chan ahcun kan duh ning in thil kal lo ahcun mi tampi cu dakdak tiah kanmah kanmah kan i ti si lo mei. Kan duhmi paoh kha a ka ti ve ka ti ve lai timi maw ruahnak kan ngei. Anih hi mi nih an nehsawhmi si. Zeihmanh an rel lo. Fa a ngei lo cu. Asinatein fuh ding lakah fuh awk tlak bik ti a theihmi cu a nunnak ah Pathian si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nu pawl zong, pa pawl zong na lungre theih can ah, khuaruah ding na ngeih lo can ah, hawikom na ngeih lo can ah, harnak na ton can ka ton can ah khin midang sin i tampi kan chim le kan relmi le kanmah le kanmah debate bantuk kan i tuahmi nak cha cun Pathian sinah khan kal ko hna usih. Pathian kan fuh si ahcun Hannah bantuk in kan nun hi a ral thluahmah lai. Hannah cu Pathian sinah thla a cam i fa a ngeih khawh lo tikah zeitindah ti fa pa fapa ka neih fa ka neih si ahcun Nazir mi si lai ti. Thleidan mi Pathian ca bak ah a hal cu. Pathian ca bak ah a hal. A hal tikah thla a cam i Pathian nih fapa a pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian a fuhmi hi an kir bal lo. A kawlmi zong kha an kawlmi cu an hmuh. A kawlmi nih cu an hmuh lai ti si caah kan kawlmi kha kan hmuh ciomi si. Phaisa a kawlmi zong nih phaisa kha an hmuh. Laimi lak zong ah billion, million, million in a ngeimi tampi an um. Zei ruangah an kawl cu. A kawlmi nih cu an hmuh cu. A kawl lomi company i a ṭuanmi bill kan pek khawh ahcun a za ko cu a timi zong kha kanmah sining te khan kan hmuh ve ko cu. So mei. Le ka chim duhmi cu zeidah si ti cu Hannah nih a fuhmi Pathian hi nangmah le keimah kan Pathian a si ve ti thei hna usih ti ka duh. A fuh bak a panhmi hi a thiam tuk ka ti. Cu tikah lawmhnak hla zong a phuah cu Hannah nih cun. Hla bak a phuah cu. I cu fapa a hrinmi cu hodah a si kha? Nu pawl. Si, Samuel, Samuel si. Bawipa ṭha tuk. Kan Khrihfabu hi kan men lo. Bible hal zong ah theih thluahmah si ko. Samuel si. Samuel cu zeidah si? Zei rian dah tuan? Tukhal eh? Kan tlau sul lai hi aw. Samuel cu a vun i pehtlaih ko ma kha na palh dih lo a vun i pehtlaih mi si. Samuel cu a nu nih hnuk a thlaih a dinh i Amah tein a cawlcang kho cang a ti tikah Pathian biakinn ah Eli tlangbawipa sinah rian a ṭuantermi si a nu nih. Pathian ca a halmi si caah Pathian nih a pek caah Pathian rianṭuantu dingah a chiahmi si. E, kan theih bantuk tein Baibal chungah a min a thang bakmi, a nun zong kan cawn cuahmahmi, kan chim lengmangmi David chiti thuhtu kha Samuel si. Bawipa nih fiannak kan pek ko seh. Nu le thlarau ram ah nutling a simi fawinak kan chim cu Hannah cu thlarau ram ah nutling ti khawh si. Zei ruangah Pathian thiang thlarau he ko aa hawikomh cu. Pathian he ko hawikomhnak a nei cu. Pathian ko aa bochan cu thla a cam cu. Na fanu na fapa caah thla na cam bal lo ahcun sorry ngai ngai si lai. Keimah kong vun chim ning law ka fale caah keimah nang kan nu nih thla cam deuh. Kan nu nih cam deuh. Zingka thawh i thla cam deuh mi zong amah a si. Fale ca thla a cam bak saduhthah dah nganpi neih piak hna. Nu le vialte nan si ding ah kan duh piak hna. Thlaici cu kan tuh ahcun a thei a theipar zun can cu kan phan lai ti cu a fiangmi a si. Kan ṭhat ruangah si lo, zei ruangah si lo. Fale ca biatak te thla cam piakmi fale cu an ṭha deuh ko. Pathian lei zong an kal deuh ko. Cucu nu vialte nan si ding ah ka duh. I i tlaipi thawh i kan ih zong ah kan ih bu in Facebook lawng hna kan zoh si ah khan cun a thei a tlaimi khi phundang pi tlai ve ko lai. A biapi ngai cu mu. An chim tawnmi cu zingka te ah nu le pa thlacam aw theih hi fale nih an duh ngai ti si. An va thei kho lai lo nain a khan chung an um tikah khin nangmah te lawng keimah te lawng in khukbil thla kan cam khi Bawipa nih a theih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu te cu nan tuah ding ah ka duh. Hannah zong cu a lung re theihnak chungin lawmhnak a petu hi Pathian a si. Amah nih a fuh hmasat. Amah nih a thinlung dihlak in a fuh Pathian kha kanmah nih fuh hau ve cu, sawm hau ve cu. Ka chim lengmang mi Jesuh le zultu pawl kha Galilee tiva ah hrawnghrang ah rian an ṭuan lio ah lawng ah an kal lio ah khan varal lei kal an i tim i Jesuh a kal ve ko cu. Johan dal ruk zong rel u, Mathai dal riat zong rel u, Jesuh a kal ve ko. Bible nih Jesuh aa hngilh taksa cu aa hngilh lai nih a Pathian sinak cu aa hngilh lai lo. Aa hngilh a ti. Thlichia tilet nih a den hna tikah an luat kho ti lo. Anmah te cu an cawl ve ngai kha mu. Anmah tein an tuah khawhmi zat ah khan biatak tein an cawl i an cawlcang ve ko. Asinatein an thlichia tilet kha a dai tiah Baibal a um lo. Nihin ni zong hin kan si ko. Kan si ko tha zong cam huaha loin kan tuahmi thil tampi um. Zeimaw zat cu kan tuah khawhnak a phi ṭha bal lo. A phi ṭha chuak lo. A donghnak ah zeidah an lung ah chuak an pawng i ummi Jesuh kha hi pa hi kan chim lai tiah an ṭhang le an chimh. He kan thi dih cang lai tiah an ti le Jesuh nih thlichia tilet kha nawl a pek i a dai tiah an ti. Varal an phan an i tinhmi an phan tiah Baibal ah kan hmuhmi a si. Cucaah cun kan lungre theihnak kan harsatnak vialte khi kanmah tein kan i zuam chung paohpaoh kha cu a dai kho lai lo. A ṭha kho lai lo. Sinain Jesuh sawm hna usih. Thiang Thlarau sawm hna usih. Cu kan sawm i kan ṭhangh si ahcun kan tuahpiak lai. Atu zong um ko cu. Nawl a pe lomi caah cun a cawl lai lo. General in a kan pekmi cu thli khat tein kan pek ko. Chunzan a kan pek ko. Asinatein kha bantuk thil chungkhar ah pumpak ah a langh khawh nakhnga ding caah cun a sawmtu caah a si. Bawipa nih fiannak kan pek ko seh. A sawmmi hna chungkhar, a sawmmi hna pumpak caah khin a hlei khun in aa phuang ko lai. Pathian nih a hman deuhmi hna zong khi pum ai pe deuhmi an si ko cu. Kan zumhmi cu aa khat ko cu. Evangelist kan ti hna, pastor kan ti hna, kan sawm deuhmi an sawm deuhmi hna khi pum ai pe deuhmi Thiang Thlarau naih tein hawikomhnak a ngeimi dakaw an si cu. Silo mei? Cu bantuk cu nihin ni chan ah nu tling sinak ca zong han a herhmi si. Thlarau ram ah nu tling na sinak ding cu Bible na rel hau cu. Thla na cam hau cu. Thiang Thlarau hawikomhnak na ngeih hau cu. Cu si loin tlangtar lawng kan tar si ahcun a chuak lai lo. Silo mei? A lam si lo. Zu kha tlaih kan timh si ahcun a kalnak amah lam te ah khan foihnak ding rap kha kan chiah piak hau cu. A lam lopi kan chiah ahcun hika han chiah a tlai bal lai lo cu tahchunnak ah. Kha bantuk hin amah le lam te khin nutling patling sinak lam te kha a um timi te kha hika mun ah vun fianter ka duhmi si. Hannah nih Pathian aa bochan i Pathian sinah thla a cam caah a phi chuak kan hmuhmi cu David kha si ko. David kha chiti a thuh i David hmang in David nih Goliath a thah khawhnak kha Ngaingai ti ahcun David nih direct in si loin Hannah thlacamnak nih Samuel sinah a phan i Samuel Pathian nih a hman chiti thuhnak in a kalmi si ve cu. A sin sin in a kal cu. Ca cun nu le vialte hna ni thum zan ah siseh, zarhte ni ah siseh, thla nan camnak hna khi Bawipa nih a theih cu. Bawipa nih a theih cu. A sin sin in a kal cu. Thla nan camnak nih hin CE kan fale an thinlung khi a va thlen hna lai cu. Mah caah cun thla cam ko usih. Biakinn chung theng thlacam zong a si lo. Nifatin kan umnak ah hin Thiang Thlarau he hawikomhnak ngei usih law thla cam hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. Hi atu Paul nih a ṭialmi Filipi dal thum 15 kan hmuhmi cu nutling patling a si cangmi hna nih cun tiah a ti. Anih cu a si cangmi a ti. A si rih lomi si loin a si cangmi hna nih cun tiah a ti. Hi ti hin kan lungput cu a si awk a si a ti tikah mah hlan ah khan tampi a rak ṭialmi tunai i ka rak chimmi kha a si. Zumhnak ah hin kawltung lei ah kal ding kan si. A hlun vialte philh i a thar banh kha kan i timh ding si. A hlan zong ah kan si ko ti bantuk kha si lo. Update Pu Cung Oi nih ka he kan thezara pa nih update tu hau update kan ti lengmang a hman cu a zei lei paoh khin update khi kan hau. Taksa lei zong ah update kan hau. Thlarau lei zong ah update kan hau. A phunphun in update tuah hau. Na phone zong kha update na tuah lo ahcun a kal kho bal lai lo cu. Update tuah zong thei hlah hmeh ding zong kan thei lo le a can ahcun rit taktak in um si lo mei. Sinain update na tuah lai maw cu remind me later hna kan hmeh le tuah lo kan um sia khan cun a noh cia deuh cu. Cucaah ka chim duhmi cu update kan i tuah hau thlarau ram zongah nutling patling kan sinak caah cun Bible kan rel lai, Pathian he hawikomhnak kan ngei lai, thla kan cam lai. Na sining na ruahnak dihlak na lung a tling lomi vialte minung sinin na hmuhmi vialte kha minung sinah chim hlah, Pathian sinah kalpi, Pathian sinah chim ko. Keimah zong ka lung a tling lomi thil a tampi ummi pawl khi mi sinah ka thinhunnak zinphunh ka tuah lo. Zinphunh timi maw khakhe a ṭhami si lem lo. A cheu cu thawngtha chim can thi ah hin can ṭha i lakin mi ṭhuatnak ah hmangmi zong um si. Makhe thlarau lei ah kan tlin lo tuk nak khi tampi um. Amah belte cu a can ahcun Pathian bia nih kan nun remh a duh cang ahcun kan sining a kan tuk can tampi um ve. Kha tikah khan a tlaih zia kan thiam i a lak zia kan thiam ahcun kan dam ve cu. Kan dam bak cu. A duhmi caah si ko Pathian bia cu. Le pakhat te ka vun telh lai. A ra laimi May ni 22 vei ah khin atu Sia Yaw Lin Aung te pastor te chungkhat nih an kan lakpiak kan timi kha makha an kan lakpiak hna i ka han an ra te lai. Khi hna group khi Pathian na biatak in a kalmi an si i annih cu healing power he a kalmi an si. I thla rak cam cia hmanh ka zumh. Pathian nih rian ṭuan bak lai. Zei ruangah ti si ahcun a zummi ca si. A zawmi vialte zong kha dam ding ah ready tein rak um hmanh. Rak um hmanh. Dam ding ah ready tein rak hmanh. Dam tein Pathian nih hika a rak hruai hna si ahcun a dam lomi ca hrim ah damnak taksa damnak hrim phan lai. Ka zumhmi si kei cu. Zei ruangah can saupi an kalnak ah kan hmuh cangmi thil tampi um. Kan sin ah a phan bal lo. Tutan hi phanh ding a si Bawipa nih zeitindah khua khan te lai. Chim duhmi cu Thiang Thlarau cu a sawmmi ca si, a duhmi ca kha si ko. A duhmi ca kha si ko. Zeitluk rawl thaw hmanh khi kan dam lo ahcun kan ei kho ti lo. Ei awk ṭha si lo, zeitluk a thawt zong ah khin kan ei kho lo. Lo me, damnak a simi si a khami zong hi kan ding duh lo. Asinain a ding duhmi bak cu an dam ko. Cu ve bantukin kan damnak ding si ahcun taksa siseh, thlarau ah siseh, cucu Bawi Khrih min tein ei khawh i zuam hna usih ti kha sawm kan duh chihmi hna cu a si. E, hika hmun ah Paul nih hiti ca a ṭial tikah Paul cu aa fiang tuk le Paul hi voi 30 le voi kua bak thawngṭha a chim ruang fung in tukmi pa a si. Korin cakuat chung kan hmuhmi. Catluk tiang cun an tuk nain anih Paul cu thlauh awk a ṭha lo. Hallelujah. Thlauh khawh a si lo. Thlauh a timhtu hna minung tampi an um. Lamkaltu dal 16 relnak 16 in va rel hmanh u. Paul le Silas te kha thlacam an kal peng biakinn lei ah. Voikhat cu an kal lio ah salnu te a chung i khuachia nih a tuahmi thlarau ṭhalo a ngeimi nu te kan ti lai cu. Asinain khakha Rom miphun caah cun hmailei kong thil a chim khotu a si le phaisa tampi mi an laknak hna an hmanmi si. Thla an campiak tikah khanu chungin khuachia a chuak. An tlaih bak hna cu Fili anmah kha thong an thlak hna. Filipi thong an thlak hna. Thong an thlak hna. Paul le Silas te kha thong an thlak tik hna ah zeitin a si? Thong inn chung chung chin an chiah hna ti kha mu. Silo me thong inn chung chung chin an chiah hna mei zong um lai lo hreng an khenh rih hna te. Cu tikah zeidah an tuah? Zeidah an tuah kha? Thla an cam Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa. Hallelujah. Tem khawh si lo cu. Thlauh len zong ah thlauh khawh a si lo tim cu kha si. Hla phuahtu kha thiam ngaimi si. Thlauh len zong ah thlauh khawh an si lo annih pawl kha. Cu Pathian an thangṭhatnak nih cun zeidah chuahpi ti si ahcun pawngkam minung nih an ngai hna ti. Asinain pawngkam minung hna nih an ngaih hna kha zeihmanh sullam ngeimi si theng lo. A theihpiaktu hna an thangthatmi Pathian nih a theihpiak hna caah khan thawnginn kha li hnin in aa hnin ti kha. Cu tikah zeidah a cat? Cikcin vialte a chah dih ti. Thawnginn vialte a rawk dih ti lo, minung pakhat an thi lo. Thiang Thlarau vu vun hninh ciammam cu cikcin ai ong, kutka ai ong ti kha. Bawipa min thangthat si ko seh. Cuacun Thiang Thlarau sawm bu in thlacamnak le thangthatnak hla nih hin minung kan thinlung hi thawnginn bantuk a kan hninh ve ko cu. Cucaah cun hninh kan haumi kha si. Hnintu na ngei maw an ti tonmi khi. Hnintu kan ngeih lo si ahcun a zei pipa khin kan, kan um rih lai lo. Hnintu a ngeimi hna nun ah cu thlennak um cu. Na nunnak i tlaih hremtu vialte cikcin kha a chah lai cu. Silo mei, zu tama ka si, zu ka ding, kuakrak zu tawn, nu pawl nih hi kai sadah an tenhmi kha nutung pawl nih ka hmawm ngai ve cu hlan ah. Ka tlan bal lio ah Pathian a ṭha le 97 ah Pathian dawtnak ka vun theih i duhsah tein kha vialte khi ka kal tak dih. Cucu zeidang a si lo, Thiang Thlarau nih tanh sin a tuahmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu kan duh piak dihmi hna si. Salome, phundang in ruat hlah u. Kha bantuk a kai i khaini le zeidang pawl kan hmommi khi kanmah ca lawng si loin mi dang kan pong i a ṭhumi ca bak khan celh si lo. Kan theih ton lomi mu. Thla kan vun sak, thla kan vun cam, a khu vun chuah ah khan cun a har ngai cu. Taksa sining hman in mu. Hell tlak van kainak kong cu ka chimmi si lo. Celh bak si lo. Chan ah cun ka lung a mit le thla ka cam lio ah khin mu khi bantuk khi ka um ton. Cucaah ka chim duhmi cu nun thiang tein um hi Bawipa nih a duh. Keimah hin dakaw ka ton cangmi si cu. Tiva ah OB kha thawl hnih hna kha kan i ken i paih kan ke bawm kan i ken le kan ding kan ei le a dih in kan Hakha kan kal than kan phorh than kan ummi ka rak si cu. Nain Pathian dawtnak ka vun theih taktak tikah cun kha vialte kha Thiang Thlarau nih ka chahpiak dih. Cucu Thlarau ah nutling patling kan si khawhnak ding caah Thiang Thlarau nih tanhsinzi tuahpiak kan herhmi cu si. Thiang Thlarau hawikomh kan herhnak cu si. Bawipa nih fiannak in pe ko hna seh. Nihin ni caan ah saya Hniang Ceu Ling nih thawngṭha kan chim selaw solfa kong tampi chim lai. Solfa kan cawnmi ah full stop stop sign hna um cu maw motor lawng hlah maw stop sign um ka ti le solfa na stop sign hna rak um cu hla kan cawnmi mu le a rak ṭha ngai hla pipa kan phuah khawh lo zong ah atu khi hla phuah kan thiah u le tlawmpal kha cu kan zum kho deuh cang lai cu le kum khat voi khat cu Khrihfabu nih ngeih peng dingmi khi si mino ca hrimhrim ah mu kan mino pawl nih biatak te an thiam lo ahcun kan nih upa deuh pawl cu tlawmpal cu kan philh ko lai kan zuam theng ti lai lo a fiangmi khi sa ko tam deuh cu asinain kan tu ahcun kanmah zong kan i cham lai kan mino nih kan hruai lai mino biatak tein nan i zuam a hau timi kha vun chim ka duhmi si i sia hniang ceu ling zong Pathian nih a hman zoh lo bak khin a tial kho dih a chim kho dih i a dam lonak chung zong an nu he Bawipa tu nih damnak pe ko hna seh amah ai on rak thlahmi zong kha Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh kan nu hna bantukin Khrihfabu pi rian nan kan chawn si nanmah bak nih zeizong vialte nan tuah dihmi tlam a tling in ka hmuh keimah zong kaa lawm tuk hringhran timi te kha vun chamh chih ka duhmi si donghnak ah nan zapi cung lawmh bia ka chim He lam nai lam hla ummi vialte Khrihfabu nan dirkamhnak ruangah kan Khrihfabu a dir khawhmi a si. A pum kho lo nain a lang in a cheu hra cheu khat hna a rak kuatu minung tampi an um. Cu zong cu lawmh um tuk Bawipa tu nih thluachuahnak pe chin ko hna seh. Nihin ni caan thawngtha kan chimmi cu cu vialte cu si lai i cu chungah point ka duhmi cu zeidah si ti cun Hannah bantukin nu ah thlarau he aa hawikommi Pathian he aa hawikommi Pathian a sawm pengmi nu si hram u ti kha ka duhmi si. Cun Pathian nih nan nunnak ah rian a ṭuan tikah Bawipa kha philh hlah u. Amah Hannah zong nih Samuel tiah auh tik paohpaoh ah Pathian nih a tuahmi thil kha a theih ee ti. Na fanu na fapa hna an min te na auh tik hna aw Pathian sin ka hmuhmi a si ti kha philh hlah. Pathian sinah lawmh bia chim. Cute cun hi ni chan ah ca kan duhmi hna si. Thlarau lei ah nutling na sinak ding caah cun Bible na rel hau, thla nan cam hau, Thiang Thlarau hawikomhnak na ngeih hau, mi cungah phunzai le mi sinah na duh lonak chim silo Bawipa sinah chim kha Bawipa nih a duhmi si. Cu ti kan kal ahcun kan tuang thluahmah ko lai. Jesuh nih a thenmi mithiang pawl nih hi ca hi Filipi khuami a kuatmi hna si. Nangmah le keimah zong thlenmi kan si cang caah Paul bantuk in kan nunnak ah hin Khrih zohchih bu in hmailei ah hin kal chin ko u si timi te kha Bawi Khrih min te sawm kan duh hna. Chim sualmi um si ahcun Bawipa nih kan ngaithiam selaw amah sunparnak ca si ko seh tampi ka lawm. Kan dihlak kan dir lai. Thluachuah thangṭhatnak hlasa rak in Bawipa sunparnak pe hna u sih. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Vanram tawi le vancung khuami, mi zapi nih thangṭhat u sih. Amen. Ka Pa nihin na kehram kan kunnak ah a lam kip in kan nun na cawm cah na min thangṭha seh. A nung i a ṭhawngmi na bia hmang in kan nun na cawm i pehzulh in kan Bawipa Jesuh Khrih muai kan lo chin khawh nak hnga ding caah kan nun kha na sersiam lai cah na min thangṭha ko seh. Nihin ah Pathian nung kha thlarau le biatak in a bia i a thangṭhattu fanu fapa nan dihlak cungah a fek i zungzal hmunmi Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Pathian zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau Pathian i hawikomhnak cu dongcat loin um camcin ko seh. Amen. Bawipa nih suan pe hna seh. Jesuh nih in pe ko hna seh. Thiang Thlarau thawnak nan cung phan ko seh.